Ուրախ ենք, եղբայրներ եւ քոյրեր, որ դարձեալ հաւաքուեր ենք Յիսուսի տուն եկեղեցին, Աշտարակի Գոշ գիւղը, որ միասին մեր Փրկիչը պաշտենք։ Սկսինք մեր պաշտամունքը Հայր մերը միասին երգելով։ Հայր մեր, որ երկիրս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եղեցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկիրս եւ երկրիս։ Զհաց մեր անապասօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպատռիս մենք, որպէս եւ մենք թողում մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզի փորձութիւն, այլ փրկեա չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Այսօր, եղբայրներ եւ քոյրեր, մեր պատգամը Աստուծոյ շնորհքին մասին է, եւ այսօր փետրուար 25-ն է, 2024 թիւ։ Ուրախ ենք, որ դարձեալ եկաք Յիսուսին պաշտելու։ Մի մոռնաք, ամէն կիրակի առաւօտ ժամը 11-ին կը հաւաքուինք եւ կրնաք YouTube-ով նայիլ, եթէ անձամբ հոս ներկայ չէք կրնար գտնուիլ, YouTube-ով ալիքին անունը Սանատրուկ Հաճեան է։ Հիմա շարունակենք մեր պաշտամունքը Սուրբ Գիրքին նայելով։ Սուրբ Գիրքին մէջ, եղբայրներ, գրուած է, որ Եսայի մարգարէութեան 48-րդ գլուխին 22-րդ համարը, պէտք չունինք կարդալու, ես կը թարգմանեմ, գրուած է. «Խաղաղութիւն չկայ մեղաւորներուն համար»։ Ճիշդ ատանկ գրուած է։ Մեղքը չի թողեր, որ դուն խաղաղութիւն ունենաս։ Եթէ, ասենք, միշտ վատ կը զգայ սիրտդ, խաղաղութիւն չունիս, հանգիստ չես կրնար քնել գիշերը, տակնուվրայ ես, ներվային վիճակի մէջ ես, կարող է շատ մեղք կը գործես, կամ քիչ մեղք կը գործես, փոքր մեղքն ալ քու խաղաղութիւնդ կը խլէ, կը վերջանայ խաղաղութիւնդ։ Երբ որ սխալ բան մը ընես, գիտես, հայերէնով կ'ըսեն՝ «Գող սիրտը թող»։ Այո, պէտք չունիս գողութիւն ընելու, սուտ խօսիլն ալ կ'ըլլայ, գողութիւն ընելը, ամէն տեսակ բանը, որ մեղք է, ինչ որ մեղք է, ինչ որ գիտես շիտակ է եւ չես ըներ, ատիկա քեզի կը վերացնէ կեանքդ եւ խաղաղութիւնդ կը հանէ սիրտիդ մէջէն, տակնուվրայ կ'ըլլաս, քանի որ մեղք գործեցիր եւ գիտես, որ Աստուծոյ նեղացուցիր։ Եւ մենք պէտք է գիտնանք, որ ով որ չարութիւն կ'ընէ, միշտ պիտի պատիժը ստանայ։ Ով որ ըլլայ, դուն, ես, վարչապետը, ով որ ըլլայ, քահանաները, եպիսկոպոսները, պատուելիները, պարզ ժողովուրդը, ով որ չարութիւն կ'ընէ, մեղքին պատիժը մահ է, մեղքին վարձքը մահ է։ Պէտք է մենք խնդրենք Աստուծմէ ներողութիւն, որ մեզի Աստուած ներէ։ Հիմա կը տեսնենք, որ երբեմն կուսակցութիւնները չեն պատժեր։ Օրինակի համար, երկու օր առաջ Մոսկուայի մէջ ազրպէյճանցի մը բռնեցին ռուսերը, որ հայ ծեր մարդ մը, մեծ տարիքով հայ մը, 20 թիւին գլուխը կտրեց, հանեց եւ վիտէօ ըրաւ եւ դրաւ YouTube, որ ամէն մարդ տեսնէ իր ըրածը, որ ինքը ինչ հզօր մարդ զինուոր է Ազրպէյճանի, որ կրցաւ գլուխը կտրել ծեր մեծ տարիքով պապիի եւ ուրախացաւ, հպարտացաւ այդ չարութիւնին համար։ Հիմա անցեալ օրը գացեր էր օդանաւով Ռուսաստան, բռնեցին իրեն ռուս զինուորները, չորս-հինգ հատ, վեց հատ ամէն կողմէն բռնելով, շղթաներով կապուած տարին, բայց իր մեղքին վարձքը ստացաւ, ոչ։ Մէկ օր չանցած արդէն ազատ թողեցին, արձակեցին իրեն ազատ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Ազրպէյճանը Մոսկուային մտերիմ բարեկամ է, ով գիտէ Ալիեւը կանչեց Փութինին, ըսաւ՝ հաճիս մեր մարդուն բաց թողէ, մի բանտարկէք, մի դատէք, անոնք ալ խելօք լսեցին, քանի որ ամբողջ Ռուսաստանի նաֆթը, գազը կ'երթայ Բաքու եւ Բաքուն կը վաճառէ Եւրոպային, իբր թէ Ազրպէյճանի գազն է, բայց իրականին ռուսերունն է, ատոր խաթր, դրամին խաթր, ատ ոճրագործին բաց թողեցին։ Բայց ըսել է ատիկա, որ ինքը մեղք գործեց եւ պատիժ պիտի չստանայ, ոչ, Աստուած պիտի պատժէ։ Երկրորդ գիշերը հանգիստ պիտի պառկի։ Գիտէ, որ ինքը ատ ծեր մարդուն մորթեց, գլուխը կտրեց, եւ ատոր համար ինքը գիտէ, որ ինքը մեղաւոր է, եւ նոյնիսկ իրենց կրօնքին մէջ արգիլուած է անմեղ մարդու մը, ծեր մարդու մը սպաննել։ Մուսուլմաններն ալ արգիլած է իրենց գիրքին մէջ, որ ինքը ատ չարութիւն ըրաւ եւ Աստուած պիտի պատժէ իրեն։ Եւ հոս Սուրբ Գիրքի մէջ ալ կարդացինք, որ խաղաղութիւն չի տար Աստուած չարերուն։ Ուրեմն ան մարդը չարը չի կրնար։ Եւ նոյնիսկ հայեր կան, որ չարութիւն կ'ընեն, դրացիէն գողութիւն կ'ընեն կամ ինչ որ կ'ընեն չարութիւններ, սուտ խօսիլ եւ այլն, իրենք ալ խաղաղութիւն չեն կրնար ստանալ։ Ան մարդը, որ կրնայ մարդը սպաննել եւ հանգիստ պառկիլ, ըսել է արդէն ինքը սատանային յանձներ է իր հոգին, դժոխքի փայտ է եւ զգացում չունի, անզգամ է, սեւ է սիրտը, քարացած է, Աստուծոյ հետ գործ չունի, ինչպէս Յիսուս ըսաւ հրեաներուն. «Ձեր հայրը սատանան է, Աստուած չէ, դուք Աստուծոյ չէք ճանչնար»։ Ուրեմն, եղբայրներ, քոյրեր, կը տեսնենք, որ աս համարը, որ կարդացինք, կը խօսի կոր երկիրներու մասին, որ պատերազմի մէջ են, եւ ինչպէս Աստուած պիտի այդ երկիրներուն կործանէ, անոնք, որ հիմա կ'ուզեն Հայաստանը քանդել, Աստուած պիտի կործանէ։ Երեկ չէ, առջի օրը Նիկոլ Փաշինյանը, մեր սքանչելի վարչապետը, յայտարարեց, որ ինքը հանդիպում ունեցաւ Գերմանիայի մէջ Ալիեւին հետ, բայց անկից յետոյ ինքը տեսաւ, որ Ազրպէյճանը սուտ-սուտ բաներ կը խօսի, այո, կ'ուզեն խաղաղութիւն Հայաստանի հետ, բայց իրենց գործերը հակառակն է, կ'ուզեն յարձակուիլ։ Ըսաւ, պէտք է պատրաստ ըլլանք, որեւէ մէկ օր կրնայ Ազրպէյճանը թանկերը ղրկել, եւ Ալիեւը ըսաւ, մենք արդէն Սեւան լիճին մօտեցեր ենք, կրնանք Սեւանը որեւէ մէկ ժամ գրաւել, Սեւան լիճը ամբողջը, որ Ազրպէյճան ըլլայ։ Այսինքն իրենց խօսքին մէջ չէ լսենք, իրենց գործերուն պէտք է նայենք։ Յիսուս ըսաւ, ինչպէս կը գիտնաս ով Յիսուսին հետեւողն է, իրենց գործերէն։ Չար ծառը բարի պտուղ չի տար։ Բարի ծառն ալ չար պտուղ չի տար։ Հիմա կը տեսնենք իրենց պտուղը չար է, դեռ կ'ուզեն յարձակուիլ, զինուորը իրենց Ազրպէյճանի բանակը բերեր են Հայաստանի սահմանը, որչափ ալ ըսեն խաղաղութիւն կ'ուզենք, չենք կրնար հաւատալ, վստահիլ։ Պէտք է Հայաստանը պատրաստ ըլլայ։ Յիսուս ըսաւ, վերարկուդ, աս վերարկուդ վաճառէ, ծախէ եւ այդ դրամով սուր գնէ, որ կրնաս դուն քեզի պաշտպանել։ Պէտք է Յիսուսին հնազանդինք եւ ամբողջ հայ ազգը պէտք է սուր ունենայ, զէնք ունենայ, որպէսզի պաշտպանենք մեր երկիրը։ Բայց ինչո՞ւ ասանկ կ'ըլլայ, քանի որ Ալիեւը աչքը ծակ է, որչափ ալ հող առաւ, չի հերիքեր, աւելի կ'ուզէ, ամբողջ Արցախը գրաւեց, քիչ է իրեն համար, կ'ուզէ ամբողջ Հայաստանն ալ կուլ տալ։ Ինքը չի գոհանար, մինչեւ որ մեծ պատերազմ ըլլայ, աւելի հողեր յաղթէ եւ հայերուն նեղէ եւ սպաննէ։ Ատ է իր ուզածը։ Եւ ինչու կայ, իր սիրտը սատանայով լեցուած է։ Պէտք է աղօթենք, որ Աստուած իրեն գլուխին զարնէ չեքուճով, ինչպէս Պօղոսին եղաւ, եւ ապաշխարէ, Յիսուսին դառնայ եւ հրաժարուի աս չար բաները ընելէն, բարի սկսի ըլլալ։ Հիմա շատ չարութիւնով լեցուած է սիրտը։ Պէտք է աղօթենք, որ խելօք դառնայ, որպէսզի աս պայքարները վերջանան, որ իր պետութիւնը բարի ըլլայ, փոխանակ չար ըլլալու։ Նախանձով լեցուած է, կ'ուզէ մեր մէկ թիզ հողը ան ալ գրաւել։ Չի հերիքեր, որ շատ հողեր ունի, դրամ ունի, անվերջ նաֆթի փողերը, ահագին միլիարդներ, անի հեչ, ինքը կ'ուզէ աւելի վնաս հասցնել հայ ժողովուրդին։ Բայց մենք Յիսուսին կը սիրենք, Յիսուսին կը հնազանդինք, Յիսուսին կը հաւատանք, մեր յոյսը Յիսուսին վրան է, որ Յիսուսին ուժով պիտի յաղթենք, Հայաստանը պիտի մնայ, պիտի չի կորսուի։ Ատոր համար դեռ եթէ երթաս հիմա Երեւան, կը տեսնես ամէն կողմ շինարարութիւն կայ, միլիոններով, բիլիոններով դոլար կը ծախսեն դրամ ունեցողները, հարուստ մարդիկ, եւ մեծ շէնքեր կը շինեն։ Եթէ կը խորհէին Հայաստանը պիտի վերջանայ, կը շինէին ատիկա, ոչ։ Ատքան փողերը կը տանէին Եւրոպա, կը դնէին բիզնեսներ եւ այլն։ Բայց քանի որ գիտեն, որ Հայաստանը լաւ ապագայ կայ, ապագայ կայ, այո, շատ լաւ ապագայ կայ, ատոր համար այդ մեծ միլիոնճիկ, բիլիոնճիկ մարդիկը Հայաստանը կու գան եւ դրամ կը դնեն, կը մեծցնեն, կը շինեն գործարաններ եւ այլն։ Եւ Աստուած օրինակներ կու տայ Սուրբ Գիրքին մէջ, որ երկիրներ, որ փորձեցին ուրիշներուն վրայ յարձակուիլ, եւ ինչ եղաւ, կործանեց Աստուած իրենց, իրենց ապագան կործանեց։ Ուրեմն, կը տեսնենք, բայց այսօր մարդիկ չարութիւն կ'ընեն եւ կը տեսնենք, այո, կրցան չարութիւն ընել, մէկը իրենց չի պատժեց, բան մը չեղաւ իրենց։ Խաղաղութիւն բայց չունին, չարութիւն կ'ընեն, բայց սիրտին մէջ խաղաղութիւն չկայ։ Եւ ինչու չկայ, քանի որ ահագին ջանք թափեցին այդ մեղքը գործելու համար։ Շատ դժուար է մեծ մեղքեր գործել։ Դուն առաջ դուն քեզի պէտք է համոզես, որ կրնաս այդ մեղքը ընել եւ մէկը քեզի պիտի բռնէ, պիտի դատեն։ Երկրորդ, պէտք է ծրագրես, ինչպէս պիտի ընեմ աս մեղքը, ինչպէս բանկը պիտի գողնամ կամ մեծ մեղքեր պիտի գործեմ։ Եւ շատ մարդիկ, ըսենք, որ կ'երթան շնութիւն ընելու, ամուսնացած են, ընտանիք ունին, կ'երթան շնութիւն ընելու, ահագին կը ծրագրեն, ինչ ընեմ, որ իմ ընտանիքս չգիտնայ, ուր տեղը, որ մէկ հիւրանոցը երթամ եւ այլն, ծանօթներս չտեսնեն, որ ամօթով չմնամ։ Ատանկ մեծ ծրագիրներ ընելով, սիրտերնին սեւ ըլլալով կ'երթան իրենց Աստուծոյ առջեւ կը մեղանչեն, որ երբ որ ամուսնացան, խօսք տուին, որ պիտի չի ուրիշին հետ երթան, պիտի հաւատարիմ մնան իրենց ամուսինին, կիները օրինակի համար, եւ կ'երթան ուրիշ տղամարդերու հետ շնութիւն ընելու։ Եւ ատի միայն չէ, ատի մէկ մեղք է։ Մարդիկ, որ մորֆին կը սրսկեն, ահագին գործերու մէջէն պէտք է անցնին, դժուար քայլեր առնեն, որ սրսկեն, քանի որ շատ բարձր է գինը, մորֆինը ձրի չէ, արժան չէ, գողութիւն կ'ընեն, իրենց տունին, ընտանիքին անդամներուն ոսկիները կ'երթան կը ծախեն, դրամ հաւաքելու համար, որ մորֆին առնեն, սրսկեն։ Սրսկեցին, մէկ շաբաթ չանցած նորէն կ'ուզէ մարմինը մորֆին, արդէն մոլի եղած են, կ'երթան կը նային տունին մէջ ինչ կայ, պիլասոս կայ, թելեվիժն կայ, միկրոուեյվ կայ, ամէն բան կը հաւաքեն, կը տանին արժան-արժան կը ծախեն, որ նորէն մորֆին սրսկեն։ Այսինքն, ահագին ջանք կը թափեն, իրենց կեանքը կը քանդեն, իրենց ընտանիքը կը քանդեն, որպէսզի սրսկեն մորֆինը։ Մեծ ջանքեր կը թափեն, որ ստանան այդ մեղքին հաճոյքը։ Եւ եղբայրներ, քոյրեր, նոյնն է խմիչքը։ Մարդիկ, որ հարբած են անընդհատ, իրենց տունը կը քանդուի։ Ես գիտեմ, անձամբ Ֆրեզնոյի մէջ, Քալիֆորնիա, քանի հայ ընտանիքներ, որ քանդուեցան խմիչքի պատճառով։ Մարդը կ'աշխատէր, բայց մէկ հատ դոլար չէր բերեր տունը, որ իր պզտիկներուն համար կօշիկ առնէ, ուտելիք առնէ, տունին վարձքը վճարէ, ամէնը խմիչքի կ'երթար եւ ատոր համար տունը քանդուեցաւ, ցաւօք սիրտի։ Ասի է, եղբայրներ, մեղքը մեծ գին ունի։ Մեղքը կը խորհիս հաճելի է, բայց ատոր միւս կողմը նայիս թէ շատ չար է մեղք գործելը, շատ չարութիւն կ'ըլլայ, հեմ խաղաղութիւնդ կը կործանի, հեմ ընտանիքդ կը քանդուի, հեմ ալ ամէն բան թերս կ'երթայ, երբ որ մեղքի տաս քու սիրտդ։ Եւ ամենագէշը, հանգիստ չես կրնար պառկիլ գիշերները։ Մեղքը քեզի կեանքդ կը վերջացնէ։ Շատ մարդիկ կայ, մեղքին պատճառով շուտ կը մեռնին։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, եթէ ծնողքիդ ծեծես, ձեռք վերցնես, շուտ կարճ կ'ըլլայ կեանքդ։ Աստուած չի ձգեր, որ երկար կեանք ունենաս։ Մեղքին վարձքը մահ է, որչափ ալ ապաշխարես, Յիսուսին դառնաս, նորէն այդ մեղքին վէրքը կը մնայ եւ պատիժը կը մնայ։ Աստուած կը ներէ քեզի, բայց դեռ վէրքը կը մնայ քու կեանքիդ մէջ, անէծքը որ կար, այդ վէրքը կը մնայ, ինչ ալ ընես։ Ուրեմն խաղաղութիւն կ'ունենաս, որ հանգիստ պառկիս, քանի որ գիտես Յիսուս ներեց քեզի, բայց փախուստ չկայ։ Ամէն մարդ օր մը Աստուծոյ առջեւ պիտի կանգնի, պատասխան պիտի տայ իր ըրած մեղքերուն համար։ Ուրեմն, երբ որ գաս դուն Յիսուսին նուիրես քու կեանքդ եւ ներողութիւն խնդրես, այն ատեն կը տեսնես, որ կը թեթեւնայ այդ ծանրութիւնը, որ ուսերուդ վրայ կայ, մեղքին ծանրութիւնը կը պակսի, կը զերոյանայ։ Աստուած, Յիսուս ինքը կը վերցնէ ատի, քանի որ քեզի յաւիտենական կեանք կու տայ, խաղաղութիւնով կը լեցուի սիրտդ եւ երջանիկ կ'ըլլաս վերջապէս, գիտնալով, որ երբ որ մեռնիս, աս դժուար կեանքէն ազատուիս, պիտի երթաս երկինք Յիսուսին քով եւ հոն վայելես իրեն շինած տունը, որ հիմա քու համար տուն կը ստեղծէ երկինքի մէջ, դրախտի մէջ։ Ուրեմն, երբ որ մեղք գործես, կրնայ ըլլալ սուտ կերպով խաղաղութիւն կրնաս ստանալ, դրամ եթէ շատ ունիս, կրնաս դրամով գնել խաղաղութիւնը, բայց ատի սուտ խաղաղութիւն է։ Շատ մարդիկ կայ Ամերիկայի մէջ, որ շատ դրամներ ունին, բայց քանի որ խաղաղութիւն չունին, ինքնասպան կ'ըլլան, յոյս չունին, իրենք իրենց կամուրջէն կը գցեն, կը մեռնին, ինչու՞, դրամ շատ կայ, բայց խաղաղութիւն չկայ, մեղքեր գործեր են, տխուր են, իրենց սիրտը տխուր է, ատքան տխուր է, որ յոյս չունին, որ վաղը լաւ պիտի ըլլայ, մէկ ամիս յետոյ լաւ պիտի ըլլայ, աս կեանքէն կը հրաժարուին, նոյնիսկ լեցուն միլիոններով տոլար ունենալով, կամ շատ մորֆին կը սրսկեն եւ կը մեռնին, քանի որ մարմինը չի կրնար դիմանալ, ինչու՞, քանի որ խաղաղութիւն չկայ, տխուր են, մեղքը իրենց յաղթեց եւ իրենք տկար էին, չկրցան Յիսուսին դիմել, չուզեցին ապաշխարել, գիտնալով որոշեցին շարունակել մեղք գործել, գիտնալով որ Յիսուս կը ներէ, կը մաքրէ, կը լուայ, կը մաքրէ իր արիւնով, մերժեցին, կը նախընտրեն մեռնիլ, երթալ դժոխք, քան թէ մաքուր կեանքով երկինք երթալ։ Ամօթ է, յիմարութիւն է, բայց ատանկ կ'ընեն, եւ Յիսուս ըսաւ, մեծամասնութիւնը պիտի ընտրեն լայն ճամբան, որ դէպի դժոխք կը տանի։ Շատ քիչ մարդ պիտի ընտրէ նեղ, քարոտ, դժուար ճամբան, որ երկինք կը տանի։ Ուրեմն պէտք չէ զարմանանք։ Ուրեմն մի խորհիր, որ դուն խաղաղ կեանք կրնաս ունենալ առանց Յիսուսին հետ կապնուելու։ Միայն Յիսուսին հետ երբ որ կապնուիս, դիմես իրեն, ինքը քեզի խաղաղութիւն կու տայ։ Ուրիշ մարդ չկայ աշխարհքին երեսը, որ կրնայ քեզի խաղաղութիւն տալ։ Մի խորհիր, որ աս մարդը ինծի նեղացուց, եթէ ինքը ներողութիւն խնդրէ, այն ատեն խաղաղ կ'ըլլամ, հանգիստ կ'ըլլամ, չէ։ Յիսուսին պէտք է դիմես, որ քեզի խաղաղութիւն տայ, ոչ թէ այդ մարդը կամ ով որ քեզի նեղացուց։ Պէտք է մենք դառնանք Աստուծոյ եւ իրեն վրայ դնենք մեր յոյսը, ոչ թէ մեզի ալ, մենք ալ դժոխք պիտի երթանք։ Նոր Հայր մերը երգեցինք, ներէ իմ մեղքերս, ինչպէս ես կը ներեմ անոնք, որ իմ դէմ մեղք գործեցին։ Եթէ չի ներես անոնք, որ քու դէմ մեղք գործեր են, Յիսուս ալ քեզի պիտի չի ներէ, երկինք պիտի չի կրնաս մտնել։ Ուրեմն մի մէկ կողմ գցեր Աստուծոյ շնորհքը, գիտցիր, որ հիմա քիչիկ յետոյ պիտի կարդանք Հռոմայեցիս 5-րդ գլուխէն, որ Յիսուս քեզի կը սիրէ եւ պէտք չունիս չարչարուելու աս մեղքերուն տակ, առանց խաղաղութեան։ Հիմա շարունակելէն առաջ մէկ հատ աղօթենք եւ վերջը Մարիամ քոյրը պիտի գայ, որ մեզի համար երգ երգէ։ Փառք կու տանք քեզի, Տէր Յիսուս, այս գեղեցիկ օրուան համար, որ նուիրեցիր մեզի, որ կրնանք քեզի պաշտել։ Կը խնդրենք, որ ուր որ քու խօսքը պիտի քարոզուի, աշխարհքին չորս կողմը պտղաբեր ըլլայ, մարդիկ գան լսեն, Սուրբ Հոգիին ազդեցութիւնը իրենց սիրտին մէջ ծլի եւ իրենք սիրեն քեզի, ներողութիւն խնդրեն, ապաշխարեն իրենց մեղքերուն համար եւ իրենք վերանորոգուին։ Դուն ես մեր փրկիչը, մեր յոյսը, մեր խաղաղութիւնը։ Շնորհակալ ենք, որ եկար խաղաղութիւն տալու ամբողջ մարդոց, մէկը չկայ այդքան շատ մեծ մեղք գործած, որ չես ներեր իրեն։ Ով որ խնդրէ, ով որ ապաշխարէ, կը ներես, շնորհակալ ենք ատոր համար։ Հիմա աս պատգամը կը նուիրենք քեզի, դուն մեզի լուսաւորէ, դուն մեզի սորվեցուր ինչ որ պատրաստած ես այսօր աս քարոզին մէջ, կը խնդրենք, որ օգնես Հայաստանը, պահես չարէն, փորձանքէն, թշնամին չի թողես, որ մտնէ մեր սահմանները, մեր զինուորներուն զօրացուր, իրենց հաւատք տուր, իրենց ապահով տուն վերադարձուր, ով որ ծառայում է, իրենց հետը եղիր եւ մեր վարչապետին ուժ տուր, որպէսզի լաւ որոշումներ տայ, որ կրնայ Հայաստանը խաղաղութեամբ ապրիլ։ Քու խաղաղութիւնը կը խնդրենք, թող իշխէ մեր հայրենիքին վրայ։ Աս բոլորը Յիսուսի անունով կը խնդրենք, դուն շնորհէ մեզի, Տէր, ամէն։ Եւ հիմա պիտի խնդրենք Մարիամ քոյրը, որ գայ, հրամեցէք։ Քրիստոս ի մէջ մեր յայտնեցաւ, Հօրն Աստուած, Աստուած մեծաւ, խաղաղութեան ձայն հնչեցաւ, Սուրբ ողջոյնի հրաման տուաւ։ Եկեղեցիս միանձ եղեւ, ամբոյնս Հօր լրման տուաւ, թշնամութիւնն հեռացաւ, սէրն ընդհանուր սփռեցաւ։ Արդ պաշտօնեայք բարձեալ զայն, տուք օրհնութիւն ի մի վեան, միասնական Աստուածութեան։ Որում զաւակն են սրբապան։ Ամէն։ Ինչ գեղեցիկ է, որ խաղաղութիւն պիտի ըլլայ, պիտի վերանայ ամէն այդ չարութիւնները եւ այլն։ Սատանային գլուխը պիտի ջարդէ Յիսուս, եւ արդէն ջարդեր է, մահին պարտեր է, ալ մահը չի կրնար մեր վրայ իշխել։ Հիմա պիտի խնդրէի Մարիամ քոյրը Հռոմէացիս 5-րդ գլուխ առաջին 21 համարները կարդայ, Հռոմէացիս 5, 1-էն մինչեւ 21 պիտի կարդանք, որ տեսնենք ինչպէս Աստուծոյ շնորհքը մեր վրայ կ'իշխէ, Աստուած տուած է իր շնորհքը մեզի, մենք պէտք է իրեն մօտենանք, որ իր շնորհքը ստանանք։ Մենք պէտք է մօտենանք, Աստուած արդէն մեզի մօտ է։ Դուն պէտք է դուռը բանաս, որպէսզի Աստուծոյ շնորհքը ընդունիս։ Չի մերժեր քեզի Յիսուս, միայն իրեն մօտեցիր։ Կարդացէք։ Ուստի մենք, հաւատքով արդարացած ըլլալով, խաղաղութիւն ունինք Աստուծոյ հետ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որուն միջոցով ընդունեցինք հաւատքով այս շնորհքին մօտենալն ալ, որուն մէջ կեցեր ենք եւ Աստուծոյ փառքին յոյսովը կը պարծինք։ Եւ ոչ միայն այսքան, հապա նաեւ նեղութիւններու մէջ կը պարծինք, վասն զի գիտենք թէ նեղութիւնը համբերութիւն կը գործէ, եւ համբերութիւնը՝ փորձառութիւն, ու փորձառութիւնը՝ յոյս։ Եւ յոյսը ամօթով չձգեր, վասն զի Աստուծոյ սէրը մեր սրտերուն մէջ տարածուած է Հոգւոյն Սրբոյ ձեռքով, որ մեզի տրուեցաւ։ Վասն զի, երբ մենք դեռ տկար էինք, յարմար ժամանակին Քրիստոս ամբարիշտներուն համար մեռաւ։ Վասն զի արդարի մը համար հազիւ կ'ըլլայ որ մէկը մեռնի, բայց բարի մարդու մը համար կարելի է որ մէկը համարձակի մեռնիլ։ Սակայն Աստուած իր սէրը, զոր մեր վրայ ունէր, յայտնեց, որ երբ դեռ մեղաւոր էինք, Քրիստոս մեզի համար մեռաւ։ Ուրեմն հիմա, որ իր արիւնով արդարացանք, որչափ աւելի իրմով պիտի ազատինք բարկութենէն։ Վասն զի եթէ մեր թշնամի եղած ատենը Աստուծոյ հետ հաշտուեցանք իր որդւոյն մահովը, որչափ աւելի մեր հաշտուած ատենը պիտի ապրինք անոր կեանքովը։ Եւ ոչ միայն այս, հապա Աստուծով կը պարծենանք ալ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որով հիմա հաշտութիւնն ընդունեցինք։ Վասն զի ինչպէս մարդէ մը մեղքը աշխարհ մտաւ, եւ այն մեղքէն մահը, Եւ այնպէս ամէն մարդոց վրայ տարածուեցաւ մահը, քանզի ամէնը մեղանչեցին։ Վասն զի մինչեւ օրէնքին ատենը աշխարհի մէջ մեղք կար, բայց մեղք չսեպուիր, ուր օրէնք չկայ։ Սակայն մահը Ադամէ մինչեւ Մովսէս թագաւորեց, նաեւ Ադամի յանցանքի նման չմեղանչողներուն վրայ ալ, որ օրինակ էր անոր, որ ետքը պիտի գար։ Բայց ոչ թէ ինչպէս յանցանքը, այնպէս շնորհքն է, վասն զի եթէ մէկուն յանցանքովը շատեր մեռան, ալ որչափ աւելի Աստուծոյ շնորհքը եւ այն պարգեւը, որ Յիսուս Քրիստոս մէկ մարդուն շնորհքովն է, շատերու վրայ աւելցաւ։ Եւ ոչ թէ այս պարգեւը այնպէս է, ինչպէս մէկէն որ մեղանչեց, վասն զի դատաստանը մէկ մեղքէն դատապարտութեան մեզ ձգեց, բայց շնորհքը շատ մեղքերէ արդարութիւն տարաւ։ Վասն զի եթէ մէկ մարդուն մեղքովը մահը թագաւորեց այն մէկովը, որչափ աւելի անոնք, որ շնորհքի ու արդարութեան պարգեւին առատութիւնը կ'առնեն, կեանքի մէջ պիտի թագաւորեն մէկ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Ուրեմն ինչպէս մէկուն յանցանքովը բոլոր մարդոց դատապարտութեան վճիռ եղաւ, այնպէս մէկուն արդարութիւնովը բոլոր մարդոց կեանքի արդարութեան շնորհք եղաւ։ Վասն զի ինչպէս մէկ մարդուն անհնազանդութիւնովը շատերը մեղաւոր եղան, այնպէս մէկուն հնազանդութիւնովը շատերը արդար պիտի ըլլան։ Սակայն օրէնքը մէջտեղ ինկաւ, որպէս զի յանցանքը շատնայ, բայց ուր աւելի եղաւ մեղքը, ալ աւելի եղաւ շնորհքը, որպէս զի ինչպէս մեղքը թագաւորեց մահով, այնպէս շնորհքը թագաւորէ արդարութիւնով մինչեւ յաւիտենական կեանքը մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Ամէն։ Ուրեմն կը տեսնենք, եղբայրներ, քոյրեր, այս համարներուն մէջ, որ քիչ մը յետոյ պիտի աւելի մօտէն նայինք, որ Յիսուս եկաւ, իր շնորհքը տուաւ, մենք կրնանք Աստուծոյ մօտենալ, եթէ ընդունինք Յիսուսին շնորհքը։ Եւ շատ մարդիկ այս աշխարհքին մէջ այսօր կը նախընտրեն, կը երազեն, որ շնորհք ստանան։ Օրինակի համար, մարդիկ, շնորհք չկայ աշխարհքին մէջ։ Կրնաս հարցնել այդ երեխային, որ կ'ուզէր ֆութպոլ խաղալ, բայց իրեն չընտրեցին խումբին համար, քանի որ կարճ է հասակը կամ արագ չի կրնար վազել, ուրեմն ան տղան, այդ փոքր տղան կը նեղուի, տխուր կ'ըլլայ, որ իրեն չընտրեցին, փորձեց, մարզանք ըրաւ, պարապեց լեցուն, բայց չընտրեցին։ Շնորհք չկայ իրեն, շատ նեղուած է։ Եւ նոյնը ան անձը, որ աշխատանքէն կը կտրեն, ամէն օր կ'երթայ ժամանակին գործի, ամէն ջանքով կ'աշխատի, տարիներով հոն գործեր է, բայց քանի որ գործերը թոյլ են, ըսենք, այդ գործարանին ապրանքը չի ծախուիր կամ ինչ պատճառով, իրեն օր մը կու գան կ'ըսեն՝ «Տուն գնա, ալ նորէն մի գար, առ քու վերջին աշխատավարձքդ, նորէն չգաս»։ Այդ մարդը կը տխրի, քանի որ իրեն համար շատ ցաւալի է, որ այդքան տարիներ աշխատելէն յետոյ իրեն զրկեցին գործէն եւ ինքը շնորհք չստացաւ։ Նոյնը, երբ որ կը տեսնենք ընտանիք մը, որ կը քանդուի, քանի որ ամուսնացած են, երեք հատ երեխայ ունին, բայց մարդը կ'երթայ ուրիշ սիրած կը պահէ, կնիկին կ'ըսէ՝ «Ալ քեզի հետ չեմ ուզեր ապրիլ», կը թողէ կնիկին, կ'երթայ ուրիշ աղջիկի հետ։ Եւ ան կինը կը զգայ ցաւ, որ ինքը մինակը պիտի մեծցնէ այդ պզտիկ երեխաները, եւ շնորհք չզգար, քանի որ իրեն համար շնորհք չկայ, շատ ցաւալի է այդ վիճակը աշխարհքին։ Եւ կը տեսնենք, որ մենք շատ մարդիկ կ'ուզեն շնորհք, ըսենք օրինակի համար, եթէ դուն, մարդիկ այսօր կ'ըսեն՝ «Հիմա պիտի ընեմ ամէն ինչ», համբերութիւն չունին, կ'ուզեն շուտով մեծ տուն ձեռք բերել, նոր օթօ ունենալ, ամէն բան կ'ուզեն ընել առանց համբերութիւնով, առանց աշխատանքի, շուտ կ'ուզեն ձեռք բերել ամէն աս կեանքի գերագոյն հաճոյքները։ Ատոր համար գողութիւն կ'ընեն, սուտ կը խօսին եւ այլն, որպէսզի յառաջ երթան։ Եւ կ'ըսեն՝ «Միայն մենք ենք լաւը, դուք լաւը չէք»։ Շատ անգամ կը տեսնենք, որ աւելի լաւ կ'ըլլար, եթէ առիթ ունենային մարդիկ, եթէ աշխարհքը աւելի խելօք ըլլար, որ նորէն իրենց chance տուած ըլլար աշխարհքը, որ կրնան շտկել իրենց սխալները։ Օրինակի համար, եթէ ոստիկանը քեզի կայնեցնէ արագութեան համար եւ ատկ գրէ, թուղթի վրայ գրէ, որ ասքան տուգանք պիտի վճարես, ինչ լաւ կ'ըլլար, եթէ ունենայիր այդ ուժը, որ ըսես՝ կը ներես ինծի», եւ ոստիկանը չղեր այդ ակտը, թափեր զիպիլը, պէտք չունէիր վճարելու, քանի որ շնորհք ըլլար այդ քու մեղքիդ, յանցանքիդ վրայ։ Կամ եթէ բանկը երթայիր եւ ուզէիր փող առնել, եւ բանկի մէջ փող չի կար, լմնցուցեր ես քու դրամդ, եւ ըսէիր. «Օ, ինչ կ'ըլլայ, ինծի 10,000 դոլար դրէք իմ հաշիւիս մէջ», ըսէին. «Ինչո՞ւ չէ, քեզի համար կը դնենք 10,000 դոլար, հենց հիմա կայ, եղաւ, շնորհք կայ քեզի, ունիս այդ 10,000 դոլարը», որ ատի հեքիաթ, երազ է, անանկ հեչ բանկ, ոչ մէկ բանկ պիտի չի ընէ, որչափ ալ խնդրես։ Անանկ բան չկայ աշխարհքին մէջ։ Կամ եթէ ըսենք թէ դուն վիճէիր ընկերիդ հետ, մտերիմ բարեկամիդ հետ, մեծ կռիւ ընէք, լեզուով կռիւ, եւ իրեն շատ վիրաւորական խօսքեր ըսէիր, իրեն ահաւոր վիրաւորէիր, նեղուէր քեզմէ, եւ յաջորդ օրը երթայիր, ըսէիր. «Ներէ ինծի, շնորհքով ինծի ներէ, կը խնդրեմ քու շնորհքդ», բայց անանկ չըլլար։ Մէյ մը որ մէկու մը վիրաւորես ահռելի ձեւով, մինչեւ մահ ատի կը յիշէ։ Նոյնիսկ ըսել է, «Այո, կը ներեմ քեզի», բայց դեռ կը յիշէ, որ դուն իրեն վատ, շատ գէշ խօսքեր խօսեցար եւ ահագին վիրաւորեցիր։ Ինչո՞ւ, քանի որ շնորհք չկայ աշխարհքին մէջ։ Շնորհք չկայ։ Կամ ըսենք թէ եթէ դուն սխալ կեդրոնին տանիս, բանկը մէջ փողերը դնես, եւ վերջը այդ բանկը փակուի, եւ ամէն դրամը որ դրիր կորսուի, ահագին գումարներ, 20-30 տարի աշխատավարձքդ, ամէնը մէկ օրէն կորսուի, որչափ կը նեղուիս։ Ինչո՞ւ, քանի որ շնորհք չկայ, այդ սխալ որոշում տուիր, այդ բանկին պէտք չէ դնէիր, միւսին պէտք է դնէիր գումարը, որ աւելի հզօր է, քանի որ հոն դրիր, կորսուեցաւ։ Բանկը պիտի չի ըսէ. «Է, մենք քեզի շնորհք կու տանք, ետ կը բերենք քու դրամդ կերպով մը»։ Անանկ բան չկայ։ Կորաւ, վերջացաւ։ Ուրեմն, եղբայրներ, կը տեսնենք, որ մենք պէտք է Աստուծոյ մօտենանք, քանի որ շնորհքը Աստուծոյ քովը կայ։ Միայն Յիսուս մեզի իր շնորհքով կ'օրհնէ։ Աշխարհքը չի տար քեզի իր շնորհքը, չունի շնորհք, որ քեզի տայ։ Եւ մենք պէտք է քայլենք Աստուծոյ հետ։ Մօտենալէն յետոյ պէտք է հնազանդինք, ընենք ինչ որ գրուած է Սուրբ Գիրքի մէջ, որ իր շնորհքը ստանանք։ Ենովքի պէս պէտք է քայլենք։ Ենովքը ատքան մօտ էր Աստուծոյ, որ վերջը վերջը ինքը Աստուած իրեն տարաւ աս երկիրէն, աշխարհքէն, երկինք առանց մեռնելու։ Քա ինքը շատ մօտիկ ընկեր եղաւ Աստուծոյ հետ։ Ամէն բան որ Աստուած կ'ուզէր, ինքը կ'ընէր, կը հնազանդէր, գիտէր Աստուծոյ սիրտը ինչ է, եւ ինքը եւ Աստուած նոյն գիծին վրայ, նոյն ճամբուն վրայ կ'երթային։ Անանկ պէտք է քայլենք մեր կեանքը, առանց մեղք գործելու, Սուրբ Հոգիով լեցուած, որ իր շնորհքը ստանանք։ Շատ մարդիկ կ'ըսեն. «Է, ատքան դժուար բան կ'ըսես, չենք կրնար կատարել, ասանկ մեզի նեղացուցիր, պատուելի Հաճեան, քանի որ ասքան խիստ խօսքեր կը խօսիս, որ մենք կը վիրաւորուինք, մեր զգացումները կը վիրաւորուի»։ Լաւ կ'ըլլայ, թող վիրաւորէ ձեզի Սուրբ Հոգին, քանի որ Սուրբ Գիրքը ինչ որ գրուած է, ատի պէտք է ըսենք։ Ոչ թէ ըսենք. «Ոչինչ, Աստուած սէր է, նա զիս կը սիրէ, գնա մեղքերդ գործէ, նորէն երկինք կ'երթաս, վնաս չունի, յոլա»։ Ատանկ, ատի սուտ է, ով որ ատանկ կը քարոզէ, առաջինը ինքը դժոխք պիտի երթայ, երկրորդը իրեն հետեւողներն ալ իր հետը դժոխք պիտի երթան, քանի որ Աստուած չի ընդունիր մեղքը։ Աստուած կ'ուզէ, որ ներողութիւն խնդրես, դառնաս մեղքէն, իրեն հնազանդիս, ինքը խիստ է, կը սիրէ քեզի, կը սիրէ, եթէ իրեն խօսքը կատարես։ Յիսուս ըսաւ. «Ով որ ինծի կը սիրէ, իմ խօսքս կը հնազանդի, իմ հրամաններուս կը հնազանդի»։ Դուն կը հնազանդի՞ս կոր Յիսուսին հրամաններուն, կամ քու քեֆիդ համաձայն աշխարհքին ետեւէն կ'երթաս եւ ինչ որ կ'ուզես կ'ընես, առանց Յիսուսին լսելու։ Այն ատեն պարզ է, որ իր շնորհքը քու վրադ պիտի չի թափէ։ Այո, պէտք է մենք պատրաստ ըլլանք։ Կը տեսնենք Ծննդոց 6-րդ գլուխ, 8-րդ համարին մէջ, որ գրուած է. «Նոյը Աստուծոյ շնորհքը գտաւ»։ Աստուած իր շնորհքը Նոյին վրայ թափեց։ Եւ 26 անգամ կը տեսնենք Հին Կտակարանին մէջ, Ծննդոցէն սկսուած, որ Աստուած իր շնորհքը տուաւ ժողովուրդին, անոնք որ Յիսուսին կը սիրէին, Աստուծոյ կը հնազանդէին։ 26 անգամ գրուած է Հին Կտակարանի մէջ, որ Աստուծոյ շնորհքը իրենց վրայ լեցուեցաւ։ Ինչ լաւ է, որ մարդիկ կրնան, տես, ասի կ'ապացուցէ, որ եթէ հնազանդիս Աստուծոյ, իր շնորհքը քու վրադ ինքը կը լեցնէ, կը թափէ, կը ներէ քու մեղքերդ, կը մաքրէ քեզի, քեզի կը պահէ չարին փորձանքէն, ինչպէս Նոյին պահեց, որ տապանը շինեց եւ ինքը եւ իր ընտանիքը փրկուեցան։ Հիմա շարունակելէն առաջ պիտի խնդրեմ Մարիամ քոյրը գայ, մէկ հատ ալ երգ երգէ մեզի, որ օրհնուինք երգով, պաշտենք Յիսուսին եղանակով, քանի որ Սուրբ Գիրքին մէջ գրուած է Սաղմոսի մէջ, պաշտեցէք ձեր Տէրը երգերով, թմբուկով։ Հիմա հոս թմբուկ չունինք, ջութակ չկայ, բայց երգիչ կայ, մենակատարը կայ, Մարիամ քոյրը հիմա պիտի գայ, մեզի օրհնէ, եւ մենք ալ պիտի իրեն հետ փառք տանք Յիսուսին։ Հրամեցէք, Մարիամ քոյր։ Հիանալի շնորհք, ինչ քաղցրես դուն, փրկեցիր խեղճն ինձ պէս, կորսուած էի, բերիր զիս դու, ու կոյր արդ տեսնեմ ես։ Շնորհքով սկսայ սիրտս վախնալ, շնորհքով երկիւղ սանձաւ, ինչ անգին շնորհք, ինչ շնորհք օրհնեալ, որ հաւատալ տուաւ։ Տեսակ տեսակ վտանգներէ ապահով միշտ կ'անցնիմ, այս կատարող միայն շնորհքն է, շնորհք մինչեւ տուն հասնիմ։ Տասնեակ հազար տարիներ թէեւ փայլինք պայծառ, Աստուծոյ փառք տալու օրեր աւելի չեն քիչնար։ Ամէն։ Ալէլուիա, Աստուծոյ շնորհքը սքանչելի է։ Շարունակենք մեր քարոզը, կը տեսնենք, եղբայրներ, քոյրեր, որ Աստուծոյ շնորհքը կը գտնենք, երբ որ մենք իրեն հետեւողները դառնանք։ Ինչպէս որ գրուած է Ծննդոցի մէջ, Նոյը գտաւ Աստուծոյ շնորհքը։ Աստուծոյ շնորհքը իր վրայ լեցուեցաւ։ Ինչո՞ւ, քանի որ Նոյը աւելի մօտեցաւ Աստուծոյ։ Ինքը չմերժեց Յիսուսին, Աստուծոյ հրամանները, հնազանդեց, աշխարհքին ինքը մերժեց եւ ուզեց աւելի մօտենալ եւ ինքը քայլեց Աստուծոյ կամքին համաձայն, ինչ որ Աստուած ըսաւ, ատի ըրաւ։ Եւ Նոյը 500 տարեկան էր, երբ որ Աստուած իրեն ըսաւ տապանը ստեղծել, նաւը, մեծ նաւը։ 500 տարեկան էր, ծեր էր, արդէն մեծացած էր։ Եւ 100 տարի տեւեց, որ շինէ այդ նաւը։ 100 տարի աշխատեցաւ ամէն օր, այսինքն ինքը 600 տարեկան եղաւ, երբ որ առաջին անձրեւի կաթիլները սկսան թափիլ, որ մինչեւ այն ատեն անձրեւ հեչ չէր եղած աշխարհքին երեսը։ Ամէն մարդ վրան խնդաց 100 տարի իր դրացիները, եւ ինքը 100 տարի հնազանդեցաւ հաւատքով Աստուծոյ։ Երեւակայէ, եթէ ամէն դրացիներդ, գիւղացիներդ, քաղաքացիներդ վրադ խնդան, ըսեն, «Աս մարդը յիմար է, խելքը թռցուցեր է, ինչ կ'ընէ, պարապ բաներով կը զբաղուի, բայց դուն գիտես Աստուծոյ կամքն է եւ չես լսեր աշխարհքին, կը հնազանդիս Աստուծոյ։ Ինքը Նոյը ատանկ ըրաւ։ Ատոր համար Աստուծոյ շնորհքը իր վրայ թափուեցաւ եւ Աստուծոյ շնորհքը աւելի շատցաւ իր վրայ, որչափ ինքը հաւատարմութիւն ցոյց տուաւ իր գործերով, Աստուած աւելի իրեն մօտեցաւ։ Ուրեմն Աստուծոյ շնորհքը դրամով կրնա՞ս գտնել։ Ոչ։ Աստուծոյ շնորհքը կը ստանաս Աստուծմէ, երբ որ դուն իրեն լսես։ Երբ որ արժանի չես, դեռ ինքը կու տայ իր շնորհքը, այսինքն ինքը շնորհք կու տայ մեղաւորներուն, որ իրենք արժանի չեն, եթէ ընդունին, դուն պէտք է ընդունիս իր շնորհքը։ Աստուած տալիս է, բայց շատեր կը մերժեն Աստուծոյ շնորհքը, չեն ուզեր ստանալ Աստուծոյ շնորհքը։ Նոյը ուզեց ստանալ եւ ստացաւ։ Ամէն միւս մարդիկը մերժեցին եւ մեռան, չստացան Աստուծոյ շնորհքը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինչպէս որ Մարիամ քոյրը քիչիկ առաջ կարդաց Հռոմայեցիս գիրքին 5-րդ գլուխին մէջ, որ մենք գիտենք որչափ Աստուած կը սիրէ մեզի, քանի որ ինքը մեզի համար մեռաւ, Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ, երբ որ դեռ մեղաւոր էինք։ Եւ Սուրբ Հոգին ղրկեց, որ մեր սիրտերը լեցուի Յիսուսին սէրով, Աստուծոյ սէրով։ Դուն ունի՞ս Աստուծոյ սէրը քու սրտիդ մէջ։ Եթէ չունիս, կրնաս ունենալ այսօր ապաշխարելով։ Եթէ չունիս, ուշ չէ, կրնաս Աստուծոյ շնորհքը ձեռք բերել, եթէ հնազանդիս, եթէ ընդունիս Յիսուսին եւ ներողութիւն խնդրես։ Կարող է ապաշխարեցիր, բայց հիմա Աստուծմէ հեռացեր ես, նորէն պէտք ունիս իր շնորհքը քու կեանքիդ մէջ։ Խնդրէ, խնդրէ եւ պիտի տայ քեզի։ Յիսուս եկաւ, երբ որ դեռ մենք մեղաւոր էինք, աղտոտ էինք։ Կրնա՞ս երեւակայել, բարի մարդ մը ուրիշին համար մեռնի։ Դժուար է, որ մէկը ուրիշին համար մեռնի, ըսէ՝ ես իրեն փոխարէն ես կը մեռնիմ։ Բայց նոյնիսկ երբ որ կրակ ըլլայ տունին մէջ, կու գան կրակ անջատելու, բայց եթէ շատ մեծ է կրակը, ներս չեն մտներ տունը, որ փնտռեն, եթէ մէկը կայ։ Գիտեն, որ արդէն շատ մեծ է կրակը, արդէն ով որ կայ, մեռաւ, այրեցաւ, մահացաւ։ Չեն ըսեր՝ երթամ անոր կեանքը ազատեմ, քանի որ կրակը շատ մեծ է, չեն կրնար մէջէն դուրս գալ։ Եթէ մտնեն, իրենք ալ պիտի մեռնին։ Ուրեմն կը տեսնենք, եղբայրներ, բայց Յիսուս հակառակ ըրաւ։ Ինքը տեսաւ կրակը մեծ է, մարդիկ կորսուած են մեղքի մէջ, եւ ինքը մտաւ այդ կրակին մէջ, դժոխքին յաղթեց, մահին յաղթեց խաչին վրայ մեռնելով մեր համար։ Ինքը պատրաստ էր այդ ցաւերը կրելու, իր արիւնը թափելու, ծեծ ուտելու, հայհոյանքներ, որպէսզի քու մեղքդ ներէ, քանի որ քեզի անչափ շատ կը սիրէ։ Դժուար է, որ մէկը գտնենք, որ ուրիշին համար կը մեռնի, բայց Յիսուս մեռաւ ուրիշին համար, քեզի համար մեռաւ։ Եւ կը տեսնենք, որ նոյնիսկ եթէ մէկը մեռնելու պատրաստ է, բարի մարդուն համար կը մեռնի։ Կը գիտէ, որ ատի խելօք էր, շատ բարի է, կրնայ ըլլալ շատ բարի մարդ մը ըլլալ է, միւս բարի մարդուն փոխարէն ինքը կը մեռնի։ Կրնայ ըլլալ, բայց Յիսուս, երբ որ մենք մեղաւոր էինք, այն ատեն մեռաւ, բարի չէինք, կեղտոտ էինք, եւ դեռ ինքը մեռաւ մեր մեղքերուն համար։ Ուրեմն պէտք է մենք հրաժարուինք մեղք գործելէն, քանի որ Յիսուս մեծ գին վճարեց, որ մեզի փրկէ, որ իր շնորհքը մեր վրայ թափէ։ Ատի 5-րդ գլուխին 8-րդ համարին մէջ կը տեսնենք, որ Քրիստոս մեռաւ, երբ որ մեղաւոր էինք։ Երբ որ մենք հաղորդութիւն կ'առնենք, այն ատեն մենք մեր մեղքերէն ներողութիւն կը խնդրենք Յիսուսէն, քանի որ ով որ հաղորդութիւն առնէ մեղքի մէջ, անէծք կու գայ իր վրան, աւելի կը պատժէ Աստուած։ Հաղորդութիւն առնելէն առաջ պէտք է ապաշխարես, պէտք է ներողութիւն խնդրես, խոստովանուիս մեղքերդ Յիսուսին եւ խնդրես, որ ներէ քեզի, եւ ինքը կը ներէ։ Փառք Յիսուսին սուրբ անուան, որ ինքը պատրաստ է ներելու, երբ որ դուն խոստովանուիս, երբ որ դուն խնդրես, ըսես. «Տէր, ողորմեա ինծի, ես մեղաւոր եմ, ներէ ինծի, աս չարութիւնները որ ըրի, լուա մաքրէ իմ սրտս, ինծի մաքուր ըրէ»։ Եւ այն ատեն իր շնորհքը վրադ կը լեցուի, կը թափէ ինքը, եւ աւելի մեծ շնորհք կը ստանաս, կ'ուրախանաս։ Եւ 20-րդ համարի մէջ կարդաց Մարիամ քոյրը, որ մարդիկ որչափ մեղք գործեցին, ատքան իր շնորհքը շատցաւ։ Ատ ամենամեծ մեղաւորը շատ շնորհք ստացաւ, որ իր մեղքը, ատ մեծ մեղքերը ներեց։ Քիչ մը մեղք գործողը, իրեն քիչ շնորհք պէտք էր, որ իր մեղքերը ներուի։ Բայց ամենուն մեղքերը կը ներէ Յիսուս, ամենամեծէն մինչեւ ամենափոքր մեղքը։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալ կը հարցնէ 6-րդ գլուխ, որ չկարդացինք, առաջին համարի մէջ, եթէ շնորհք կայ, երբ որ մեղք գործենք, ուրեմն ի՞նչ, պէտք է շարունակենք մեղք գործելու, որ շատ շնորհք ստանանք։ Քաւ լիցի, պէտք չէ մեղք գործենք, քանի որ մենք մեռած ենք մեղքի համար։ Մենք մեղք չենք կրնար գործել, չենք կրնար շարունակել ապրիլ մեղքի մէջ, երկրորդ համարը գրուած է Հռոմայեցիս 6:2։ Քանի որ շնորհքը շատ է, բայց մենք պէտք է մօտենանք Աստուծոյ, մեր կեանքով պէտք է աւելի մօտենանք, հնազանդինք Յիսուսին, ոչ թէ սատանային պոչը բռնելով երթանք դէպի դժոխք։ Եթէ կը յիշէք, եղբայրներ, քոյրեր, քոմփիւթըր ով որ ունի, գիտէ, մի քանի տարի առաջ Windows-ը, որ քոմփիւթըրի մէջ, ով որ Windows-ի քոմփիւթըր ունի, մէջը ծրագիր կայ, Windows, Microsoft-ը կը ստեղծած է, operating system-ը, մի քանի տարի առաջ անունը էր Windows ME, առաջինը Windows 98 էր, առաջին տարի, 10 տարի առաջ, 20 տարի առաջ։ Հետո աւելցաւ, զարգացաւ, զարգացաւ, հասաւ Windows ME, որ ինչու 2000 թիւին, 2000 թիւը Millennium է, Windows ME Millennium Edition է, M Millennium, E Edition։ 2000 ամեակին, աշխարհքը որ 2000 տարեկան եղաւ, այն ատեն Microsoft-ը Windows ME հանեց դուրս, նորութիւն էր, չկար առաջ, շատ աւելի լաւ էր, քան թէ Windows 98-ը, այդ Windows 98-ը, որ առաջ ամէն մարդ կը գործածէր։ Եւ ի՞նչ էր աս Windows ME-ին լաւ կէտը, ինչո՞ւ լաւ էր։ Քանի որ յատկութիւն մը ունէր, որ եթէ դուն, ըսենք, քոմփիւթըրի վարպետ չես, եւ անընդհատ սխալ կոճակներ կը սեղմես, եւ դասերդ իր քոմփիւթըրի մէջ, կամ դասդ ձայնագրեցիր, եւ կէսը եղաւ եւ չպահեցիր, եւ մէկ անգամէն աւրուեցաւ քոմփիւթըրը, անջատուեցաւ եւ կորաւ, ամէն բան կորսուեցաւ, չէ՞։ Բայց Windows ME-ին մէջ կոճակ կար, restore կ'ընէիր այդ երէկուայ օրը, եւ ամէն բան ետ կը բերէր Windows ME-ն։ Ինչ որ կորսուեցաւ, կը վերանորոգուէր, ետ առջեւդ կ'ըլլար։ Ես գործածեր եմ ատիկա քանի անգամ, շատ հրաշալի է, որ ամէն կորսուած նկարները, դասերդ եւ այլն, ինչ գործ որ կ'ընէիր, ետ կու գայ, կը վերականգնուի։ Ինքն իրեն ինքը կը պահէր ըրած գործերդ, առանց դուն save ընելու, պահելու, ինքը կը պահէր եւ ետ կու գար։ Ուրեմն ատի շնորհք էր, որ մեն շնորհք էր, որ ատքան ժամեր տրամադրեցիր, դաս ըրիր, գործ ըրիր եւ ամէնը կորաւ, հին Windows 98-ին մէջ կորաւ ու կորաւ, գնաց, չէիր կրնար ետ բերել։ Եթէ save չըրիր hard drive-ին, իրեն Winchester-ին մէջ, կորաւ։ Բայց Windows ME-ն ինքը կը պահէր եւ մարդիկ շնորհք ստացան, որ այդ իրենց ժամանակը պարապի չէր երթար։ Բայց ինչ լաւ է, եթէ ատանկ ըլլար մեր կեանքերը աշխարհքին մէջ, որ մենք կրնայինք ետ բերել, բայց ատանկ բան չկայ։ Մէկը որ չարութիւն կ'ընէ, ետ չի կրնար բերել այդ չարութիւնը։ Ըսենք, եթէ գողութիւն ըրիր, չես կրնար երթալ ըսել՝ «Ներեցէք ինծի»։ Հա, կը ներեն, բայց բանտը կը տանին, ոստիկանները կը նստեցնեն, քանի որ գողութիւն ըրիր։ Կամ եթէ դուն կռիւ ըրիր մէկու մը հետ, ընտանիքիդ անդամի հետ, եւ վիրաւորեցիր, իրենք ալ փախան գացին, ուրիշ քաղաք գացին նոյնիսկ, քեզմէ հեռացան։ Չես կրնար Windows ME-ին պէս կոճակ մը սեղմել, ետ բերել այդ յարաբերութիւնը, որ ոնց որ չեղաւ այդ կռիւը, ետ ապրիք իրարու հետ ուրախութիւնով, խաղաղութիւնով։ Չկայ ատանկ բան։ Ամէն մարդ սխալ բաներ կ'ընէ, իր կեանքի մէջ սխալ քայլեր կ'առնէ եւ իրեն կեանքը կը կայնի, կ'աւրուի, ինչպէս այդ Windows-ի քոմփիւթըրը կ'աւրուի, եթէ սխալ կոճակները կոխես, մեր կեանքերն ալ կ'աւրուի, խախտում կ'ըլլայ շատ անգամ, ամենուս կեանքերուն մէջ կը պատահի։ Եւ երբ որ ատի ըլլայ, մարդիկ որչափ մեծ գին կու տան, եթէ կրնան ետ բերել այդ օրը, որ այդ աւրուած չէր, որ դզեն, շտկեն, այդ սխալը նորէն չկատարեն, որ չի աւրուի իրենց կեանքը։ Եթէ կրնայինք ծախել ատանկ բան մը, կոճակ մը, որ քու կեանքդ ետ կը վերանորոգէ մէկ օր առաջ, միլիոններ կ'աշխատէինք, մարդիկ կու տային մեծ գումարներ, որ իրենց կեանքը ետ բերես, ինչպէս որ էր մէկ օր շուտ, մէկ օր առաջ, երբ որ ամէն բան լաւ էր, որպէսզի փրկուին, որպէսզի այդ աւարեան չընեն, որ իրենց ընտանիքի անդամը պիտի մեռնի ավտոյին մէջ, կամ բաժանում չըլլայ, ինչ որ է, որ այդ սխալ որոշումները ետ կրնան առնել։ Բայց ատանկ բան չկայ աշխարհի մէջ։ Երբ որ յանցանք մը գործես կամ կեանքի պարագաները, դժուարութիւնները վրադ թափին, չես կրնար կոճակ սեղմել եւ ետ բերել մէկ օր առաջ։ Աշխարհքը չի տար այդ շնորհքը քեզի։ Բայց Աստուած կու տայ, իր շնորհքը կու տայ, բայց պէտք է դուն իրեն մօտենաս, դուն Աստուծոյ պէտք է մօտենաս, որ իր շնորհքը քու վրադ թափէ։ Ինչպէս Նոյը հնազանդ էր Աստուծոյ, Աստուծոյ շնորհքը իր վրան լեցուեցաւ, գրուած է Ծննդոց գիրքի մէջ։ Դուն ալ պէտք է Աստուծոյ հնազանդիս, իրեն հաճելի կեանք ապրիս, որ իր շնորհքով լեցուիս եւ այդ ամէն այդ չար պարագաները որ եղան, քեզի չազդեն, որ դժոխք չերթաս, որ քու սիրտդ հանգիստ ստանայ, խաղաղութիւն ստանայ, խաղաղութիւն չըլլար, մինչեւ որ Աստուծոյ շնորհքը լեցուի քու սրտիդ մէջ։ Եւ ինքը պատրաստ է թափելու, եթէ դուն պատրաստ ես իրեն մօտենալու, եթէ դուն պատրաստ ես իրեն հնազանդելու։ Բայց քու կեանքդ պէտք է փոխուի։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 6-րդ գլուխ 6 եւ 7-րդ համարի մէջ, մեր հին կեանքը, մեղաւոր կեանքը պէտք է խաչուի Քրիստոսի հետ, որ մեղքը ուժ չունենայ մեր կեանքին վրայ։ Եթէ դուն չի խաչես, դուն պիտի խաչես կեանքդ, քու մեղքերդ պիտի խաչես, որ այդ մեղքերը քու վրադ ուժ չունենան, որ քեզի չազդեն այլեւս։ Երբ որ մենք մեռանք Քրիստոսով, այն ատեն մահին ուժին տակէն դուրս եկանք յաւիտենական կեանքի։ Երբ որ մենք ապաշխարենք եւ խնդրենք Յիսուսէն, որ ներէ մեր մեղքերը, այն ատեն մահին, մեղքին, մահին վարձքը մեր վրայ ալ չի իշխեր, քանի որ մեր մեղքերը խաչեցինք, գամեցինք խաչին վրայ։ Հոս խաչ կայ, պէտք է այդ խաչին վրայ գամես մեղքերդ, քու ամէն սխալներդ, խոստովանուիս Յիսուսին եւ իրեն մօտենաս, որ իր շնորհքով լեցուի քու սիրտդ, իր խաղաղութիւնով լեցուի։ Միայն ատ է մեթոդը, որ կրնաս խաղաղութիւն ստանալ եւ հանգիստ ապրիլ քու կեանքդ, նոյնիսկ այդ ցաւալի պարագաները ըլլալով հանդերձ, որ ինչ որ եղաւ, մեծ կռիւներ, հիւանդութիւն եւ այլն եւ այլն, ինչ որ եղաւ մեր կեանքերու մէջ, դեռ կրնանք շարունակել աս կեանքը մինչեւ վերջ, եթէ Աստուծոյ շնորհքին լսենք, պէտք չունինք այդ հարուստ ամերիկացիներուն պէս ըլլալ, որ ինքզինքնին մոստէն կը նետեն մեռնելու համար, քանի որ յոյս չունին։ Մենք յոյս ունինք, յաւիտենական յոյս ունինք, երջանիկ յոյս ունինք, որ Յիսուս մեր Փրկիչը մեզի կը սիրէ եւ ինքը կ'ուզէ մեզի ուրախ պահել, որ երկինք երթանք եւ վայելենք իր ներկայութիւնը։ Ով որ ինքնասպան կ'ըլլայ, դժոխք կ'երթայ, երկինքին հետ գործ չունի, սատանային հետ պիտի այրի յաւիտեան։ Մեր անցեալը որ մոռնանք, պէտք է Յիսուսին դիմենք։ Ոչ թէ միշտ քու անցեալդ քեզի պիտի նեղացնէ, միշտ անցեալը պիտի աւրէ քու ներկադ։ Որ ներկադ չի աւրուի, պէտք է յանձնես այդ անցեալի մեղքերը, սխալ բաները, նոյնիսկ եթէ ուրիշ մէկը քու դէմ մեղանչեց եւ հանգիստ չունիս, պէտք է յանձնես Յիսուսին, որ իր հանգստութիւնով լեցնէ քեզի, իր շնորհքով լեցնէ մեզի, որպէսզի կրնանք ապրիլ շիտակ կեանքը։ 1929 թիւին, Նոր տարուան օրը, Ամերիկայի մէջ ֆութպոլի խաղ եղաւ, երկու խումբ խաղցան մէկը միւսին դէմ, Georgia եւ UCLA համալսարանները, UCLA-ը Քալիֆորնիա է, Georgia-ն ալ, Georgia նահանգ կայ Ատլանտիկ ովկիանոսին ափը, եղեր եմ հոն, հոնտեղը ծնուած է Jimmy Carter-ը, նահագահը Ամերիկայի, Jimmy Carter-ը հոն հովիւ էր։ Հիմա դեռ ողջ է, 98 տարեկան է, չեմ գիտեր քանի մեծ տարիք ունի, Աստուած իրեն կեանք տուաւ, անցեալ տարի իր կինը մահացաւ, երկինք գնաց, բայց ինքը դեռ ողջ, ինքը հոն մկրտական եկեղեցի հովիւ էր։ Եւ վերջը եղաւ Ամերիկայի նահագահը, Jimmy Carter-ը։ Ինչ որ է, Georgia-ին խումբը եւ UCLA-ի խումբը իրարու դէմ ֆութպոլ խաղցան յունուար 1, 1929 թիւին։ Տեսա, շատ առաջ, ես չէի ծնուած այն ատեն։ Եւ երբ որ կը խաղային կոր, UCLA-ին խումբին մարդ մը ֆութպոլը ինքը ստացաւ, պայքար է, գիտէք, ֆութպոլի մէջ մէկ խումբը միւս խումբին դէմ կը պայքարի անընդհատ, որ իրենք գնդակը առնեն եւ գոլ ըլլայ։ Աս խումբը իրենց լաւագոյն խաղցողը Roy Riegels, Roy Riegels-ը միայն խաղցող չէր, այդ խումբին քափիթանն էր, ամենէն լաւագոյն խաղցողն էր UCLA-ին։ Իրեն պէս լաւը չկար, ամենէն արագ կը վազէր, ամենէն շատ գոլ կ'ունենար, ինքը շատ բարձր մակարդակի խաղցող էր, քափիթանը։ Եւ ինքը առաւ ֆութպոլը եւ 65 մետր վազեց ֆութպոլով, բայց սխալ ուղղութեամբ։ Փոխանակ հակառակորդին խումբին երթայ ֆութպոլը, իր խումբին տարաւ ֆութպոլը, իր խումբին դէմ որ գոլ ընէ։ Եւ ամէն մարդ զարմացաւ, ինչու քանի որ շփոթուեցաւ։ Այդ պայքարին մէջ, այդ ըսի-ըսաւին մէջ, որ ամէն խումբին խաղցողները մէկը միւսին հետ կը կռուի, կը վիճէ, ինքը շփոթուեցաւ եւ իր խումբին կողմը գնաց ֆութպոլով 65 մետր։ Արդէն ամբողջ ֆութպոլի դաշտը 150 մետր է։ Ուրեմն ինքը հակառակ ուղղութեամբ գնաց, որ պէտք է երթար, եւ գրեթէ իր խումբին համար գոլ ըրաւ, այսինքն թշնամիներուն համար ըրաւ, որ իր խումբը պարտուի։ Եւ շատ ամչցաւ ինքը։ Երբ որ կէսը խաղին որ կը նմանայ, դադար կ'ըլլայ, ամէն մարդ կ'երթայ, խաղցողները կ'երթան հանգիստի։ Կը հանգստանան կէս ժամ, 20 րոպէ, վերջը կը շարունակեն խաղալը։ Հիմա ասի եղաւ այդ առաջին կէսին ընթացքին, երբ որ սուլիչը եկաւ, որ կէսը անցեր է, գացէք հանգստանալու, ամէն խաղցողները գացին հանգիստի, բայց աս մարդը ինքն ալ գնաց հանգստանալու տեղը իր խումբին խաղցողներուն հետ, միշտ այդ 20 րոպէն որ հանգիստ կ'ընեն, միշտ կը խօսին իրարու հետ, խաղցողները իրարու խորհուրդ կու տան, դուն աս կողմէն գնա, ես աս կողմէն կ'երթամ, բայց այս անգամ լուռ էր սենեակը, մէկը ձայն չէր հաներ։ Լման տխուր էին իրենք ամբողջ խումբը, քանի որ իրենց քափիթանը մեծ յանցանք գործեց։ Եւ երբ որ սուլիչը եկաւ, որ պէտք է ետ գան դաշտը շարունակելու խաղը, իրենց մենեջերը, coach-ը ըսաւ. «Ամէն ով որ խաղցաւ մինչեւ հիմա, պիտի շարունակէ երկրորդ կէսը խաղին խաղալու», քանի որ ֆութպոլի մէջ կրնայ մենեջերը, իրենց մենզը, հանել խաղցող, ուրիշ տեղը իրեն փոխարէն, միշտ փոխարէն խաղցողներ ունին պատրաստ, որ եթէ մէկը վիրաւորուի կամ շունչը կտրուի, չի կրնայ խաղալ, այդ փոխարէն խաղցողը կու գայ ֆութպոլը կը խաղայ։ Հինգ, վեց հատ, 10 հատ փոխարէն խաղցողներ կ'ըլլայ միշտ ֆութպոլի խաղին մէջ։ Ուրեմն աս մարդը, քափիթանը, չելաւ նստարանէն, որ երթայ խաղայ միւս կէսը։ Հոն տխուր նստեր էր անկիւնը, Riegels-ը։ Բայց մենեջերը եկաւ, իրեն ըսաւ. «Ես քեզի չըսի՞, որ եկուր խաղանք, պիտի խաղանք, նոյն խումբին խաղցողները պիտի շարունակեն միւս կէս դար խաղալու, դուն անոնց մէջն ես»։ Ինքը նայեցաւ իր մենեջերին, արցունքները երեսէն իյնալով, թափուելով, տխուր, ըսաւ. «Գիտեմ, որ լսեցի ինչ ըսիր, բայց ես արդէն քեզի ամօթ բերի, մեր դպրոցին, համալսարան UCLA-ին ամօթ բերի, ամբողջ մեր խումբին խաղցողներուն ամօթ բերի, ինքզինքիս ամօթ ըրի, ալ չեմ կրնար խաղալ, երթալ հոն 50,000 մարդոց դէմ կայնիլ եւ խաղալ, շատ կ'ամչնամ, կը ներես ինծի, չեմ ուզեր, կը մերժեմ խաղալը, քանի այդքան մեծ սխալ ըրի, որ ալ մէկը պիտի չի մոռնայ կեանքում»։ Բայց իրեն մենեջերը ձեռքը դրաւ ուսին վրայ եւ ըսաւ. «Ատի ինչ որ ըրիր, առաջին կէսն էր միայն, խաղը չէ վերջացած։ Հիմա առիթ ունիս աս երկրորդ կէսին ընթացքին, որ յաղթես խաղը, շիտակ գոլ ընես դիմացինին դէմ եւ օգնես քու խումբիդ, դուն ամենէ լաւագոյն խաղցողն ես, քափիթանն ես։ Հիմա եկուր խաղցիր եւ լաւագոյնը դրէ, որ մենք յաղթենք, չի պարտուինք»։ Եւ անանկ քաջալերելով ինքը գնաց եւ լաւ խաղցաւ եւ իրենք յաղթեցին։ UCLA-ը յաղթեց Georgia-ին, քանի որ իրեն մենեջերը յոյսը չկտրեց։ Սիրեց իր խաղցողին, ներեց իր մեծ մեղքը եւ քաջալերեց իրեն եւ գնաց եւ ինքը լաւագոյնը ըրաւ, ջանք թափեց եւ յաղթեց։ Ուրեմն, եղբայրներ, քոյրեր, քու կեանքդ եւ իմ կեանքս այդ խաղցողին պէս է։ Շատերս սխալ հակառակորդին կողմէն գացեր ենք, սատանային օգներ ենք տարիներով, ոչ թէ միայն 65 մետր, 1000 կիլոմետր գացեր ենք սխալ ուղղութեամբ դէպի դժոխք։ Բայց դեռ քու կեանքդ չէ վերջացած։ Այսօր եթէ շունչ կը շնչես, ասանկ շունչ, ըսել է սիրտդ կը զարնէ եւ դուն դեռ ողջ ես, չես մեռած։ Եթէ մեռած ես, չես կրնար լսել աս պատգամը, նոյնիսկ YouTube-ով, արդէն գացեր ես երկինք կամ դժոխք։ Բայց ով որ ողջ է եւ կը լսէ, դեռ ուշ չէ, հիմա կրնաս ապաշխարել, խնդրել Յիսուսէն, որ իր շնորհքը վրադ թափէ եւ շիտակ ուղղութեամբ երթաս, լաւագոյն ջանքը թափես Յիսուսին համար, որ երկինքի թագաւորութիւնը ստեղծես աշխարհքին վրայ, ինչպէս երկինքին մէջն է։ Ատի է մեր գործը, որ Յիսուս տուած է մեզի։ Կ'ուզէ, որ դուն եւ ես երթանք աս դահլիճէն աշխարհքին մէջ եւ գլուխը ջարդենք սատանային, յաղթանակով դուրս գանք, այդ տղային պէս, քափիթանին պէս պարտուած, տխուր չկայնինք անկիւնը, լացով, արցունքով, որ վայ, ես սխալ ըրի, չեմ կրնար դիմաւորել ոչ մէկուն, շատ ամաչում եմ, շատ գէշ եմ, շատ չար եմ ես։ Չէ։ Յիսուս քեզի ուսիդ վրայ իր ձեռքը կը դնէ եւ կ'ըսէ. «Զաւակս, քեզի կը սիրեմ, եկուր, խաղցիր խաղը, կեանքի խաղը, իմ կողմէս խաղցիր, ոչ թէ սատանային կողմէն, եկուր յաղթանակով դուրս եկուր, գնա պատմէ ամենուն, որ ինչպէս ես քեզի փրկեցի, վկայէ յաւիտենական կեանքի մասին, ապաշխարութեան մասին, որ մեղաւորները դժոխք չերթան, դուն միջոց ըլլաս, որ իրենք փրկուին, քու կեանքդ օրինակ ըլլայ ուրիշներուն»։ Ատանկ կ'ըսէ Յիսուս։ Եւ մենք պէտք է ընդունինք Յիսուսին շնորհքը, պէտք է իրեն մօտենանք, որպէսզի կրնանք երկինք երթալ։ Հիմա վերջին աղօթքը աղօթելէն առաջ, մեր ժամանակ անցաւ, պիտի խնդրեմ Մարիամ քոյրը գայ, վերջին երգը երգէ, եւ վերջը աս բաներու մասին մտածելով, ինչ որ Սուրբ Հոգին քեզի սորվեցուց, դուն ալ պատրաստ եղիր աղօթելու Յիսուսին, որ ներէ քու մեղքերդ եւ վերանորոգուի Աստուծոյ շնորհքով քու սիրտդ, քու կեանքդ։ Հրամեցէք, Մարիամ քոյր։ Սէրն Աստուծոյ այնքան մեծ է, որ նկարագրել կարելի չէ։ Ինչ գեղեցիկ, սքանչելի սէր է Աստուծոյ սէրը, որ ինքը մեզի կը նուիրէ։ Եթէ չունիք այդ վստահութիւնը, որ դուք հիմա Աստուծոյ շնորհքով լեցուած էք, Աստուծոյ սէրը ձեր սրտին մէջ չկայ, այսօր հիմա այս պահին աղօթենք եւ խնդրեցէք Տէրոջմէ, խոստովանեցէք ձեր մեղքերը, որ ստանաք իր շնորհքը, իր խաղաղութիւնը, իր սէրը եւ յաւիտեան յաւիտենից իրեն հետ պաշտէք իրեն երկինքի մէջ հրեշտակներու հետ։ Աղօթենք։ Փառք կու տանք քեզի, Տէր Յիսուս, այս գեղեցիկ պատգամին համար, շնորհքիդ մասին։ Շնորհակալ ենք, որ դուն քու շնորհքդ Նոյին տուիր եւ ուրիշներուն եւ մեզի։ Շնորհակալ ենք, որ դուն պատրաստ ես ամէն մէկուն շնորհքը տալու, ով որ կը մօտիկանայ քեզի, ով որ կ'ընդունի քու շնորհքդ, ով որ կը խոստովանուի իր մեղքերը եւ կը հնազանդի քեզի, ինչ որ գրուած ես, քանի որ մենք քեզի կը սիրենք, քեզի պիտի հնազանդինք։ Եւ աս շնորհքը տուր այդ եղբայրներուն, այդ անձերուն, որ հիմա պէտք ունին, կարող է իրենք հիմա մեղքի մէջ կ'ապրին, հակառակ ուղղութեամբ կ'երթան, դէպի թշնամիին խումբին, դէպի սատանային դժոխքը, թող դարձնեն իրենց կեանքերը, թող ապաշխարեն, ծունկի գան, հիմա խնդրեն, ըսեն. «Ներէ իմ մեղքերս, Տէր Յիսուս, ես կը խոստովանուիմ, որ մեղաւոր եմ, որ արժանի չեմ քու շնորհքիդ, բայց կը խնդրեմ, որ դուն լուաս, մաքրես իմ սիրտս, ինծի նորոգէ, յաւիտենական կեանք շնորհէ, դուն ես իմ փրկիչս, իմ ստեղծիչս, քեզի պիտի հնազանդիմ, կ'ուզեմ դուն ըլլաս իմ թագաւորս, եւ ինչ որ ըսես պիտի կատարեմ, պիտի չի մտիկ ընեմ սատանային, հանէ իմ կեանքէս մեղքերը, կը խաչեմ քու խաչափայտիդ վրայ ամէն մէկ մեղք, որպէսզի նորէն այդ մեղքերը չի կրկնեմ, օգնէ ինծի, զօրացուր, Սուրբ Հոգիով լեցուր, Տէր Յիսուս, որպէսզի կրնամ քու հաւատարիմ զաւակդ ըլլալ։ Աս բոլորը Յիսուսի անունով կը խնդրենք, դուն շնորհէ մեզի, ամէն եւ ամէն։ Եւ հիմա, եղբայրներ, քոյրեր, տեղ մը մի երթաք, միասին պիտի խմենք սուրճ, չայ եւ այլն, եւ վայելենք իրարու ներկայութիւնը եւ շարունակենք պաշտել մեր Փրկիչը։ Առայժմ մինչեւ գալ կիրակի։